อ่ะก็จะเป็นนะครับ first now we can if you have y equal to fx, for example, this is in two-dimensional space, so we have a curve like this, and this is the relationship between y and x, right? And the relationship represented by this equation, okay? And let's say if I have x and I would like to know y, I just plug this x in this equation, I get the corresponding y, okay? X and y from this relationship. This is, we look at this graph here or this curve as a perspective of a point ก็คือในมุมมองของจุดนะครับ Now in the other way we know that each point is actually a vector. Okay, now the point that is on this curve, instead of looking at as a point, you can look at it as a vector, okay, running along this curve. Okay. Now, as I said that you can look at each point as a point perspective. Okay. Now, let's say that on this curve, any point represented by x and y. Okay, can be represented by the coordinate x and y. That is corresponding to this equation. Okay. Now, in the vector form, you can have, let's say, I can represent you a new variable, let's say t. Okay. And somehow each variable is depends on t. Okay. So this point will become x that is depending on t and y that is depending on t, and still in this relationship too. Okay, this is going to be, let me call it a new parameter. Okay, and for any point, this perspective is going to be in terms of vector. Okay, I'll show you an example soon. Okay, and it still has this relationship here. Okay, for example, let me give you y equal to x squared. You know that this is the parabola, right? From let me strict the interval that I'm interested, which is x between -1 and 1. Okay. Now, it is in the perspective of point, right? That is that has this relationship,
okay, X and Y that has this relationship. Now, let me introduce a new variable, okay? So, since Y equal to X squared, if X and Y is corresponding to this parabola, okay, with this relationship, which is Y equal to X squared, then I know that I will have X and Y is X squared, right? And since I have X here and X squared here, so let me let X to be my new variable T, okay? So this become T because X equal to T, right? And T squared. And we can see that since X equal to T, so T is running from -1 to 1. Okay. Now, over here, I'm looking at this function or X and Y as a point. Over here, I'm looking at this as a vector. So you can see that over here, I will have, let me draw the picture for you, which is this. Okay, and X is between -1 and 1. Okay, so I have a graph from here to here of the parabola. Okay, but over here, I introduce you a new variable. What I have is actually same graph. Let me show you. If T equal to -1, so I have -1 here. Your X coordinate is going to be -1. And -1 squared is 1, right? Which is this point. When T equal to 0, so you have T0 and 0 squared is 0. So X coordinate is 0, Y coordinate is 0. Okay. And when T equal to 1, okay, T equal to 1, so you have the X coordinate is 1, and T squared is 1 squared, which is 1. Okay, you have the parabola. Good, like this. Okay, which is, you might want to say, well, what's the difference? It's the same thing, but you have more, which is you have T running from -1 to 1. This, what it's telling you, it gives you the idea that when T is equal to -1, you get this point. And this point is actually the vector, right? This. Okay. Now, when T move to 0, you get this point, and then you get 0 vector. Okay. And then when T equal to 1, you get this point, which is this vector. So you can see that actually the point running starting from this point, moving over here, actually you get a vector, right? Moving, and then moving to the right until it's end at this point. So instead of you getting the graph of parabola only from this information, if you write it like this, you know that actually the graph that you write starting from this point and then it moves
in this direction to this point. Okay. Instead of getting just graph, you get the direction of the point where it starts and moving to where. Okay. And you look at this as the vector form instead of point, right? Now, from here, you can see that I have x equal to t, right? My coordinate of x equal to t. And y is equal to t squared. Okay? Where t is between -1 and 1. Okay? So this is called parametric equation. Okay? Okay? So it's going to be the equation, you introduce a new variable and you write x, y, or if you have z in terms of that variable. Okay? And it gives you the direction of the point where it's moved to. Okay? So this curve, I can represent, let me call it C. Okay? And I can write it as RT equal to, in this case, which is T and T squared. Or you know that in the vector form, you can write it as Ti, because it is in the X coordinate or in the X direction. This is the unit in the X axis, right? Plus T squared J. Okay, so that is the curve, which is represented by RT. That is the parametric form, okay, of this curve. What else that I would like to do the review, which is if you have the parametric form of this curve, the R prime T, this is you take the derivative of each component with respect to t. Okay, that is if your t is xt, yt. Okay, so r prime t, I can write it as dr by dt is equal to dx by dt and dy by dt. Okay. And if I have a curve C, okay, that is, can be represented by RT, okay, at a particular T, okay, you can have, when you plug in T, you have X, you plug in that particular T, you have Y. So let's say if it's corresponding to this point, which is X and Y, okay, R prime T is going to be, if
the curve moving into this direction. If you look at the tangent line, okay, R prime T is going to be in the same direction as the tangent line. Okay, and since the direction of the curve is in this direction, so R prime T is in this direction here.คอนเซปต์จะคล้ายๆกับที่เราคิดคล้ายๆกับเป็นอะไรนะ เป็นแบบจุดใช่ไหมครับ นั่นคือนะ อันนี้เราคิดเป็นในเชิงเวกเตอร์เนาะ แต่ถ้าเป็นในเชิงจุด ถ้าเรามีเคอร์ฟเหมือนกันแต่ในเชิงจุด ซึ่งเคอร์ฟตรงนี้ถ้าในเชิงจุดก็ represent by y เท่ากับ f(x) อย่างเงี้ยเนาะถ้าใน1ตัวแปรนะครับ dy by dt เนี่ยdy by dx เนี่ยก็คือจะเกี่ยวกับ tangent line จำได้ไหมคล้ายๆกัน แต่อันนี้มันให้เวกเตอร์ที่อยู่ในแนวเดียวกับ tangent line นะครับ แต่ตัวนี้ออกมาก็คือ slope ของ tangent line ตัวนี้ ก็คือ slope เนาะtangent line นะครับ at x มี x ลากขึ้นให้ไปชนจุดที่ curve draw the tangent line and the slope of this line is dy by dx. Okay. But r prime t gives you the vector in this direction. Okay. Now, I think I can move to talk about. Let me start giving you the definition of some terminologies first. นะครับจะให้นิยามของศัพท์บางคำก่อนเนาะแล้วก็ให้วิธีคำนวณนะครับ เดี๋ยวค่อยมารู้ทีหลังว่ามันคืออะไรนะครับโอเค first it is the gradient the gradient of scalar function เนี่ยก็คือตรงเนี้ยจะเป็นฟังก์ชันที่ในมุมมองของจุดเนาะที่อย่างเช่น f(x, y, z) เท่ากับค่าอะไรบางอย่างนะครับออกมาเป็นค่านะครับ represent by the gradient of this is represented by use the short word, okay? The grad of f or look like a upside down triangle f is a vector function เราเริ่มต้นจากฟังก์ชันที่มันเป็นสเกลาร์เห็นไหมครับก็คือเป็นสมการน่ะคล้ายๆในมุมมองของจุดแต่เกรเดียนที่ออกมากลายเป็นเวกเตอร์นะครับเนี่ยออกมาเป็นคล้ายๆเวกเตอร์ประมาณนี้นะครับ that is the gradient of f which is this sign equal to curve f by curve x curve f by curve y curve f by curve z. Since this is a vector, we can represent it as this in x direction, right?
คือ xi plus คือ f by คือ yj and then plus คือ f by คือ z j k. Okay. That is the outcome is the vector. Okay, so the gradient has to be vector, and this is a scalar function at the beginning. Okay, now let me give you example, which is if I have f, x, and y equal to x plus y. Okay. So the gradient of f is, by definition, is going to be curl f by curl x because we have only x and y. So, and then curl f by curl y, right? You're going to have the derivative of f with respect to x. So y is a constant. So that means you take the derivative of this, which is 1. This is 0, right? So you have 1. And take the derivative of this with respect to y. So this is a constant. Take the derivative of this, so you have 1. Okay. Which is, you can think it as 1 times I plus 1 times j. Actually, it's a vector I plus vector j. Okay. Now, let's try this one. If x, y, z, okay, equal to ln of square root x squared plus y squared plus z squared. Okay. Well, the gradient of f is, we have 3 variables. So that means you have curl f by curl x, curl f by curl y, and curl f by curl z, right? So take derivative of this with respect to x. So this y and z are constant. Okay. So, well, you have ln of this guy. So this whole thing is a ln of this circle. That means this whole function depends on the circle first, right? X squared plus y squared plus z squared. Okay. But, okay, square root, let me change it into a power form, which is when you have square root, it's the power of 1/2, right? So this circle thing is x squared plus y squared plus z squared to the 1/2. So again, it's the whole thing to the 1/2. So that means, let me use triangle. Okay. So the circle is the triangle to the 1/2. That means this circle thing depends on the triangle, which is x squared plus y squared plus z squared.
Okay. And finally, these two are constant, right? So we are taking derivative with respect to x. So this triangle thing here is a function of x. So it depends on x now. So when you take derivative of this with respect to x, so you need the chain rule. Okay. That is the partial derivative of f with respect to x. So you take the derivative of this ln of circle with respect to the circle first. That means when you take the derivative of run, so you have 1 over the circle thing, right? Which is square root of x squared plus y squared plus z squared. Okay. So let me write this step as the blue one. So you take derivative of this with respect to this, you get this. Now you have to take derivative of this with respect to the triangle, but you have triangles to the 1/2. Take derivative with respect to the triangle, so you are going to have bring down the power, right? And then you have the triangle, which is x squared plus y squared plus z squared. And then you reduce the power by 1. So you have to negative 1/2. Okay, so you finish this, then finally you have to take derivative of this with respect to x, where y and z are constant. So this becomes 0, 0, and then you have 2x. Okay. Now, similarly to these two, what you are going to have is going to be, you are going to have this and this and this are the same. Now, for this one, at the final step, you should have y here. And for this one, at the final step, you should have z here. So the result that you should get is, this should be the same thing. Times 1/2 x squared plus y squared plus z squared to the negative 1/2 times 2x. And then finally, you have for this, which is 1 over square root of x squared plus y squared plus z squared times 1/2. Oh, 2y, sorry. Right? We take derivative with respect to y. These two are constant. Now, this one you have to the negative 1/2 2z. Okay? And that is in the vector form, right? Okay. Actually, you can do some cancellation. I'll let you do it. Okay. This. 2.จะได้ยินเสียงบ้างเล็กน้อยนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมเช็คตรงนี้นิดหน่อยตรงนี้สองนี้ถูกต้องแบบนี้โอเคนะครับ Next we are going to talk about another definition, which is divergent. The divergence.
Now, this you start by the vector function, okay, which is you have a vector function that depends on x, y, and z. To be the first component is f1, okay, the first component, which is x component, but depends on x, y, and z, okay, and then f2, which is x, y, and z, and then f3 depends on x, y, and z also, okay, and let me use the notation, the divergent, okay, f, or, this is the notation for the gradient, right? But you have dot with f, okay, is defined by, okay, divergent of f that is equal to this one. Product. Dot with f is equal to f1 by curl x, okay, plus curl f2 by curl y plus curl f3 by curl z. Okay. Now, this one, you start from the vector function, okay, and the divergent, which is the dot product. So that means this is a vector. Oh, it's in Thai, right? So this is the vector, okay? But you know that the dot product of the vector, it came out to be a value or a scalar, okay? So this has to be a scalar. ต้องเป็นค่าหนึ่งนะครับไม่ใช่เป็นเวกเตอร์นะครับ Now you might wonder what is this, and it came from the definition of the gradient, right? This gradient of f, okay? But if you look at this carefully, okay, see? Now you have f, right? So you can think of this as this sign, okay? The gradient sign here is actually the vector of this operator, partial derivative operator, this, that act on this f here, okay? Remember, when you have vector and seems like you multiply by f, you just distribute f to every term. So you get this, okay? So now this sign here is this vector here, okay? It's the operator, right? The vector of the operator because each one is partial derivative นะครับนั่นคือคล้ายๆเป็นโอเปอเรเตอร์นะครับไม่ใช่เป็นฟังก์ชันเป็นตัวดิฟเนาะเป็นเครื่องหมายการดิฟอย่างเงี้ยนะครับมันไม่ใช่เป็นฟังก์ชันอะไรมันเป็นเวกเตอร์ของเครื่องหมายนะครับประมาณนั้น
Hence, see, that means for this definition, this vector is F1, F2, F3 นี่ผมเขียนอย่างสั้นเนาะแต่ก็เป็นที่รู้กันว่า F1 ขึ้นกับตัวแปร x y z F2 เหมือนกัน F3 เหมือนกันแต่เขียนโดยย่อ This one is the partial derivative with respect to x, partial derivative with respect to y, partial derivative with respect to z. Okay, when you have the dot product of the two vector, you multiply, right? Like a multiply the same component. Okay. See, this become this. Wait, want to use red color. This and this become this. And then you multiply the last component. This become this. Okay. And then you sum them together. Okay. You sum them together. Then you get some kind of value or a scalar. Okay. Now, let me give you an example, which is if you have a vector function to be x e to the y sine z, and then e to the y cosine z. Okay, so there's a vector, right? Now, if you want to talk about the divergent of f, okay, that is by the definition, the dot product of these two vectors, and then actually you take partial derivative of with respect to x to the first component, partial derivative of y to the second, and partial derivative of z to the third, sum them together, right? So that is partial derivative of the first component, which is x, with respect to x, partial derivative of the second component with respect to y, and then partial derivative of z to the third component, like this. Okay, so the outcome is, okay, there is 1, right? Plus partial derivative with respect to y. So your z is constant. The whole thing is a constant. So the derivative of e to the y is the same thing, e to the y. And there is a constant. And taking partial with respect to z. So there is a constant. So the derivative of cosine is minus sine, right? So you have 1 plus e to the y sine z minus e to the y sine z. You have the cancellation. So you have 1. Okay. Let's say you have this one, which is vector function xyz is xy squared
3x y squared z cubed, and then y z cubed. Okay. No, sorry, y z squared. Okay. So the divergent of f, DIV of f is partial derivative of partial derivative respect to x of the first component plus partial derivative with respect to y of the second component plus partial derivative with respect to z of y z squared. Okay. Now, okay, y is constant. Derivative of this is 1. So you have y squared. Partial derivative respect to y. So this and this are constant. Derivative of this is 2y. So you have 6x y z squared. Okay. Plus partial derivative with respect to z. So there's a constant. The derivative of this is 2z. Okay. Then you are done. Okay. เพราะฉะนั้นเนี่ยครับพยายามจำนิยามของมันให้ได้นะครับ แล้วก็ทำการคำนวณให้ถูกต้องเนาะตรงนี้ก็น่าเก็บคะแนน ก็คิดว่าจะใส่ไว้ในข้อสอบปลายภาคแน่นอนนะครับเนี่ยตรงนี้ก็น่าเก็บถ้าเราคำนวณถูกเนาะ Now the last definition that I would like to talk about is a curl นะครับ Okay. Now, talking about curl, you start with the vector function. Again, that depends on variable x, y, and z. Okay, equal to f1 x, y, z. Okay, and f2 x, y, z. f3 x, y, z. Okay, and the curl of f is represented by this notation, which is actually it's the name, right, of f. Its name, curl f, equal to the gradient sign cross product with the vector function f. Okay. Now, let me cross product. Okay. Now, let's I'm not going to, give you the detail. What is it equal to in terms of F1, F2, F3, and this sign, okay? Let me do a quick review on cross product, okay? Which is, let's say that if you have U to be U1, U2, and U3, okay, vector.
let me write it like this. You can have regular parentheses too, but for this note, he used bracket. Okay. V is V1, vector V1, V2, and V3. Okay. Now, for U cross V, okay, it is equal to, okay, is the sign of the determinant. Okay. Now, what you do is, well, you have a vector U and V are the vector of 3 components, which is the component of X, Y, Z. And the unit vector represent X, Y, Z is I, J, K. Okay. You write this for the first line, okay, or the first row. Okay. Next, what you do, you start writing the vector U on the second row. Okay. Finally, you just write down the vector V at the last row, which is the third row. Okay. Now, to find the determinant of this, you just write I, J, K. Okay. And then once you write this, you should have plus, minus, and plus. Alternate the sign, starting from plus, and then alternate to minus, and then plus. Okay. Now, to find the coefficients of I, what you do is you just close down the column that you have I, and then close down the row that you have I. Okay. So you left with this. Okay. Then you just find the determinant of this thing. U2, U3, V2, V3. Okay. And then again, same idea. If you want to find the coefficients of J, so you close down the column that you have J. Okay. And then close down the row that you have J. And then what you have left is going to be this. Right? So write it down, which is U1, V1, and then U3, V3, and then you find the determinant of it. Okay. Now, lastly, if you want to know the coefficients of K, close the column that you have K. Okay. And then close the row that you have K. So you are left with this, which is U1, U3, V1, and V3. Okay. Now, once you have this, to find the determinant of this 2 by 2 matrix, what you do is you multiply this, okay,
in the diagonal and going down. So you have plus, and then when you have you multiply this to diagonally, but in the upward direction, you have minus. So what you are going to have is U2 times V3, which is plus, but then you have to subtract by V2 times U3, or U3 times V2. And then you have minus, right? In the diagonal, but downward, you have U1 times V3. It's going to be positive. And diagonal, but upward, you have negative or minus V1 times U3, or U3 times V1. J. And then plus this one diagonal downward, which is U1 V3, minus diagonally but upward. So you have U3 V1. Okay. So that is the result of the cross product. Okay. And you can see that when you have two vectors and then they have the cross product, the outcome is going to be vector. Okay. So the curl of a vector function, which defined to be a cross product of these two vectors, the outcome has to be a vector. Okay. But divergent, what you get is a scalar. It's not a vector. Okay. So let me give you example, which is if you have a vector function to be xy squared, 3xy squared zq, and then y z squared. Okay. So the curl of f is the gradient sign crossed with the vector f, right? Which is this is a vector of partial derivative with respect to x, partial derivative with respect to y. Since we have three components, so partial derivative with respect to z, okay? Cross with this f, right? So xy squared, 3xy squared zq, and then yz squared. Okay. And when you have a cross product, so you have three component. Let me write this later. So you have I, J, K. List these unit vectors first. And then for the first row, you put this in, which is the component of the gradient sign. Curl by curl z. Okay. And finally, you list this
for the last row. So xy squared 3x, let me see. Okay, y squared z cubed, and then y z squared. Okay. Now, let's do the same trick, which is you start listing, because you know the outcome has to be the vector. So you can list I, J, K. And you have to work on the sign, right? Alternate the sign starting from plus, minus, plus. Okay. And then if you want to know the coefficients of the I, close the column that has I and close the row that has I. So you left with this. Okay. So you have curl by curl y, 3x y squared z cubed, and then curl by curl z, and then y z squared. Okay. And close. You want to know the coefficients of j. Close the column that you have j and the row that you have j. So you left with curl by curl x, and then x y squared, and then this curl by curl z, and then y z squared. If you want to know the coefficients of k, close the column that has k and row k. You left with this group here, which is curl by curl x, x y squared, curl by curl y, and then 3xy squared z cubed. Okay. Then find the determinant of this. This, like time this, going down, right? Positive. So you have curl by curl y of y z squared. And then multiply this. You have negative, right? Multiply this. Let me write this in the front. You have curl by curl z of this guy. The q. Okay. I. Okay. And minus this going down. Positive, right? Curl by curl x times this, which is y z squared. And then multiply this up. Minus, let me put this up front, curl by curl z times this, x y squared, j. Okay, plus same thing, multiply down, positive, so curl by curl x times this, which is 3xy squared z cubed, minus, multiply up, so curl by curl y, xy squared, k. Okay, so take the derivative, okay, with respect to y. So this constant, the derivative of this is 1. So you have z squared. Minus, take derivative with respect to z. This constant. So you have 2 z squared. So you have 6 z squared for the coefficients of vector I. Minus, take derivative of this with respect to x.
So this constant, right? Take derivative, so it becomes 0. So take derivative of this with respect to z. So 0 again. So minus 0 times j plus take derivative with respect to x. So this is gone, right? So become 1. So you have 3y squared z cubed. Take derivative with respect to y. This is a constant. So you have 2xy. Okay. That is this becomes 0. So you have plus this. Okay. So these are the definition that I would like you to go back and do review and uh, try to understand, how to calculate it. Okay, this is a good area that you can, you know, get points on final นะครับคราวนี้เอ่อผมจะขอพูดถึงเอ่อ line integral นะครับโอเค line integral เนาะคราวนี้เนี่ยเอ่อจะขอยกตัวอย่างเนาะขอยกตัวอย่างอันนี้เขาพูดใน3มิติแต่ขึ้นกับฟังก์ชันขึ้นกับ2ตัวแปรนะครับเป็น x y z เหรอแต่พูดถึงเวกเตอร์ใน2มิติดีไหมคราวนี้ผมจะขออันนี้ก่อนนะครับพูดถึงสิ่งที่เราคุ้นเคยอันนี้ขอภาษาไทยนะครับนั่นก็คือเราคุ้นเคยกับเรื่องนี้เนาะที่ว่า work เท่ากับแรงใช่ไหมคูณกับระยะทางเนาะนี่อ่าคราวนี้เนี่ยเอ่อเจ้าตัวเนี้ยต้องออกมาเป็นค่าเนาะ work อะครับงานใช่ไหมแรงเนี่ยก็ควรจะมองในมุมมองเวกเตอร์เนื่องจากแรงมันมีทิศทางใช่ไหมครับว่าไปทิศทางไหนก็ได้นะครับแล้วก็ระยะทางเนี่ยพูดถึงมันก็มองในเชิงของเวกเตอร์ด้วยนะครับแล้วเราก็นำมาคูณกันหรือนำมาดอทกันนะครับเพื่อให้ได้งานเกิดขึ้นมาคราวนี้ผมขอวาดภาพก่อนเนี่ยเนาะที่ว่าทำไมมันถึงดอทกันอะไรเงี้ยนะนั่นก็คือสมมุติผมมีเนี่ยพื้นระนาบตรงนี้นะครับที่ขึ้นเขาอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็มีของอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นระยะทาง d เนาะนี่นะครับคราวนี้ถ้าเรานึกถึงของเนี่ยนะครับมันก็จะมีแรงกดมาที่ตรงนี้ใช่ไหมครับซึ่งก็มาจากตัว g เนาะก็คือ gravity นะครับเสร็จแล้วเนี่ยทิศทางที่วัตถุมันเคลื่อนที่เนี่ยมันคือทิศนี้ไหม
นะครับ ผมให้เจ้าตัวนี้เป็นเวกเตอร์แสดงทิศทางนะครับเวกเตอร์1หน่วยแสดงทิศทางเฉียงลงอย่างเงี้ยอ่าทิศทางที่เคลื่อนที่เนาะสมมุติผมให้เป็นตัว u แล้วกันนะครับเนี่ยคราวนี้ตอนเรียนฟิสิกส์อะครับเราก็จะเรียนว่าทำไมเนี่ยปกติแรงที่มันดึงเนี่ยนะครับมันไม่ใช่ทั้งหมดของแรง G ถูกไหมเพราะแรงที่มาที่ทิศทางตัวนี้เนี่ยสิ่งที่เราทำก็คือเราต้องหาแรงที่มาที่ทิศทางตัวนี้เพราะฉะนั้นแรง G ตัวเนี้ยมันก็จะถูกแตกแรงออกมานะเป็นเวกเตอร์ในแนวนี้กับเวกเตอร์ในแนวตั้งฉากเนาะนี่ซึ่งก็คือแนวนี้นะครับ เนี่ยเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยแรงที่มากระทำกับเจ้าตรงนี้ให้เคลื่อนที่มาทิศนี้เนี่ยคือแรงที่ถูกแตกแล้วออกมาเป็นสีเขียวนะครับซึ่งมันมีทิศทางเดียวกับเวกเตอร์เห็นไหมครับที่แสดงถึงการเคลื่อนที่นะครับถ้าเราจำได้มี2เวกเตอร์เราอยากจะนำให้มาสู่ทิศทางเดียวกันนะครับก็ใช้วิธีเอามาดอทกันนะครับ นั่นก็คือเนี่ยตรงนี้ผมก็จะทำไมครับเอา f เนี่ยมาดอทกับเจ้าตัวนี้ซึ่งเป็นเวกเตอร์ในทิศทางเดียวกับอะไรครับทิศทางเดียวกับการเคลื่อนที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ถึงคูณด้วย d เข้าไปนะครับตรงนี้เราก็จะได้เวกเตอร์ในทิศทางเดียวกับ u นั่นเอง โทษทีทิศทางเดียวกับ u นั่นแหละนะครับแล้วก็ตรงกับทิศทางการเคลื่อนที่เนาะพอได้เวกเตอร์ตัวนี้ปุ๊บก็จะนำมาคูณกับ d นะครับเพราะฉะนั้นอ่าเนี่ยพอเราได้อย่างนี้มาปุ๊บเนี่ยเห็นไหมครับเราก็สามารถคำนวณงานออกมาได้โดยที่ทำไมครับเป็นงานที่เกิดจากการเคลื่อนที่ในแนวนี้ที่เราต้องการนะครับถึงแม้ว่าแรงที่กระทำจริงๆแล้วมันคือแรงโน้มถ่วงตรงนี้นะครับแต่แรงโน้มถ่วงตรงนี้มันไม่ใช่อยู่ในแนวเดียวกับการเคลื่อนที่เนาะเราแตกแรงให้มาอยู่ในทิศทางเดียวกับการเคลื่อนที่เหมือนกันนะครับคราวนี้ถ้าเราลองนึกถึงเนาะ สมมุติผมมีฟังก์ชันที่เป็นเวกเตอร์มานะครับสมมุติว่าให้ขึ้นกับ x และ y แล้วกันแสดงว่าทำไมครับเนี่ยที่ตำแหน่ง x y ใดๆเนี่ยสมมุติ x อยู่นี่ y อยู่นี่เนาะเนี่ยแล้วทำไมครับผมนำมาใส่ในฟังก์ชันนี้ซึ่งทำไมอย่างที่บอกเราจะเริ่มต้นด้วยเวกเตอร์ฟังก์ชันเพราะฉะนั้นสิ่งที่ออกมาตรงนี้มันเป็นเวกเตอร์ แสดงว่า x y ใดๆถ้าผมเอาไปใส่ในฟังก์ชันนี้ปุ๊บผมจะได้เวกเตอร์ออกมาเห็นไหมเพราะฉะนั้นก็จะเนี่ย x y ใดๆผมก็จะได้เวกเตอร์ออกมาเห็นไหมแล้วแต่เนี่ยนะครับเนี่ยจากฟังก์ชันเวกเตอร์ตัวนี้เห็นไหมนะครับนี่เต็มไปหมดเนาะคราวนี้เนี่ยเอ่อพอแต่ละตำแหน่งเนี่ยมันเป็นเวกเตอร์หมดอย่างเงี้ยเราเรียกว่าเวกเตอร์ฟิลด์นะครับสนามเวกเตอร์เนาะ นะครับคราวนี้เกิดสมมุติผมมีเส้นโค้งนะครับเนี่ยที่มีทางเดินทิศนี้อาจำได้เนาะเพราะฉะนั้นเส้นโค้งตรงนี้ถ้าเป็นมองเราก็มองเป็นมุมมองเวกเตอร์ได้ใช่ไหมไม่ใช่มุมมองจุดแล้วแล้วก็บอกทิศทางอย่างนี้เห็นไหมครับก็คือขึ้นกับตัวแปรอีกตัวแปรหนึ่งใช่ไหมเราก็สามารถระบุเส้นทางของเวกเตอร์ตัวนี้ได้นะครับคราวนี้เนี่ยคล้ายกับตรงนี้เลยเนี่ยเห็นไหม พอเวกเตอร์คือมันมีเส้นทางตัวนี้มานะครับรู้ว่าเนี่ยพุ่งมาทางนี้
แต่ปรากฏว่ามันผ่านเวกเตอร์เนี่ยสนามเวกเตอร์เหล่านี้เนาะเนี่ยอาจจะมาผ่านที่จุดนี้อาอะขอสีเขียวคือเวกเตอร์ที่มันผ่านเนาะก็คือสมมุติจุดนี้ x y ตัวนี้มีเวกเตอร์เป็นตัวนี้ x y ตัวนี้เวกเตอร์เป็นตัวนี้อย่างเงี้ยครับอืมเราก็อยากจะรู้ว่างานที่เราได้เนี่ยที่เดินทางจากจุดนี้มาถึงจุดนี้สมมุตินะครับโดยผ่านเวกเตอร์เหล่าเนี้ยเนี่ยงานที่เราจะได้จากการผ่านตรงเนี้ยเนี่ยจะได้เท่าไรเพราะฉะนั้นทำไมครับถ้าเราอยากจะได้งานเราก็ต้องนำเวกเตอร์ตรงเนี้ยเนี่ยแตกแขนงมาที่ตามเส้นทางที่เราเดินใช่ไหมครับเนี่ยเห็นไหมสมมุติเวกเตอร์มันอยู่ตรงนี้ถ้าทิศการเดินทางมันมาตรงนี้เพราะฉะนั้นผมก็ต้องแตกเวกเตอร์ให้มันมาอยู่ตรงนี้ ในแนวเดียวกับการเดินทาง เพราะฉะนั้นในนี้เหมือนกันเราเดินทางตามเส้นโค้งตรงนี้ปุ๊บเวกเตอร์ตรงนี้ก็ควรที่ต้องถูกแตกออกมาตามทำไมครับแนวโค้งเหล่าเนี้ยที่เราเดินทางนะครับคราวนี้อาเอ่อเวกเตอร์ตัวนี้สมมุติว่าผมเขียนจำลองตัวนี้นะสถานการณ์ตัวนี้เนี่ยสมมุติที่จุดนี้ก็คือที่ x y ตำแหน่งหนึ่งใช่ไหมแต่เราบอกว่าตรงเนี้ยมันมีทิศทางใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันขึ้นอีกตัวแปรหนึ่งสมมุติขึ้นกับเวลาเนาะขึ้นกับ t สมมุติที่ t เท่ากับ t 0เนี่ยมันมาอยู่ที่ตำแหน่งนี้ก็คือ x y ตรงนี้นะครับสมมุติว่าเวกเตอร์ที่จุดตรงเนี้ยเนี่ยมันคือผมใช้สีเขียวใช่ไหมสมมุติเป็นเจ้าเวกเตอร์ตัวนี้นี่ f ตัวนี้เนาะเนี่ยเนี่ยนะครับ คราวนี้เนี่ยผมจะคำนวณงานทั้งหมดใช่ไหมครับวิธีคำนวณทั้งหมดก็ทำไมครับเราก็คำนวณส่วนเล็กๆสิแล้วก็นำมารวมกันคราวนี้ที่ตำแหน่ง t ตรงนี้ผมพูดถึง x กับ y มันขึ้นกับ t ใช่ไหมที่ t เท่ากับ t 0เพราะฉะนั้นผมพูดถึงที่ตำแหน่งนี้เนาะก็คือ x t 0กับ y ที่ t 0เนี่ยที่เวลาตรงนี้แล้วตรงนี้ f ตัวนี้ก็คืออะไรครับเวกเตอร์ที่ตำแหน่ง x t 0กับ y t 0สมมุติให้ตรงนี้มานะครับคราวนี้ผมจะแตกแรงไปที่ไหนล่ะก่อนอื่นจำได้ไหมครับเจ้านี่คือเคอร์ฟตรงนี้ใช่ไหมแล้วผมบอกว่าทำไมนะเนี่ยตัวนี้คือตัว c เนาะที่เราสนใจมีทิศทางพุ่งขึ้น c ตรงเนี้ยสมมุติว่าสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของสามารถแทนด้วยสมการเนี่ยเนาะเวกเตอร์ rt นะครับเนี่ยซึ่งเท่ากับ xt yt เนาะนี่ถ้าเราจำได้ แล้วก็ถ้าเราหาอนุพันธ์ใช่ไหมนี่ก็คือเทกอนุพันธ์เทียบกับ t ที่ตำแหน่งนี้แล้วก็หาอนุพันธ์เทียบกับ t ที่ตรงนี้ด้วยสิ่งที่เราได้เนี่ยมันจะเป็นเวกเตอร์ในทิศนี้นะครับเนี่ยก็คืออะไรครับในทิศ r prime t นี่ตรงนี้โอเคเพราะฉะนั้นเห็นไหมเนี่ยสิ่งที่ผมจะทำก็คือผมจะใช้ทิศตรงเนี้ยนะครับที่จุดตรงนี้แตกแรงเจ้าเวกเตอร์ตรงเนี้ยมาที่ตรงนี้นี่ตัวนี้นะครับเพื่อให้เวกเตอร์ตรงเนี้ยมันมาอยู่ในแนวเดียวกับตรงนี้นี่นะครับแล้วเราจะใช้เจ้า dr เล็กๆ dr ก็คืออะไรนะครับมันก็คือพื้นความกว้างเล็กๆใช่ไหมของเคอร์ฟตัวนี้เนี่ย นะครับแล้วก็ทำไมครับมันมาอยู่ในทิศนี้เราก็
เอามาคูณกับ f ที่ถูกแตกแรงมาอยู่ในที่นี้แล้วนั่นเอง เสร็จแล้วทำไมครับ f ที่ถูกแตกแรงมาอยู่ตรงนี้ คูณกับระยะทางเล็กๆ ก็จะให้งานที่ผมเดินทางเล็กๆ ที่จุดตรงนี้ออกมานะครับคราวนี้ถ้าผมอยากได้งานทั้งหมด แต่ละจุดผมก็จะมีงานเล็กๆมาใช่ไหมครับ เราก็รวมงานทั้งหมดบนเส้นตรงนี้เข้าทั้งหมด ก็จะได้งานทั้งหมดจากการเดินทางบนเส้นนี้นั่นเองนะครับเนี่ยไอเดียมันจะประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมจะขอเขียนนิยามนะครับก็คือ let me give you the definition of line integral which is line integral the line integral of a vector function if that depends on x, y, and z โอเคแต่ทำไมนะ นี่ จริงๆเวกเตอร์ตัวนี้มันขึ้นอยู่กับตำแหน่งใช่ไหมครับ ก็คือ x y กับ z แต่คราวนี้เราจะดูบนเส้นนี้ ถูกไหม ซึ่งบนเส้นนี้ทำไมครับ มันคือ x y กับ z เหมือนกัน ที่ทำไมครับ อยู่บนเคอร์ฟตัวนี้ ซึ่งสามารถเขียนให้เป็นทำไมครับเนี่ยสมการพารามิเตอร์ได้เป็นตัวนี้ถูกไหมในรูปของเวกเตอร์ตัวนี้ ซึ่งขึ้นกับ t เห็นไหมเพราะฉะนั้นเจ้าเวกเตอร์ตัวนี้ขึ้นกับจุดบนนี้ แต่ทุกจุดก็ขึ้นกับ t ด้วย เพราะฉะนั้นสมการเวกเตอร์ตัวนี้ก็ขึ้นกับ t ด้วย เพราะแต่ละตัวขึ้นกับ t เห็นไหมon the curve c represented by this curve is represented by RT equal to XT, YT, and ZT. And the interval of T is T between A and B. Okay? Is defined by the integral on the curve C of vector function f dot with dr. Okay? Is equal to the integral from A to B. Now, this, as I said, that we're looking at f, which is the vector, right? That is on this curve here. And this curve depends on t, right? So you have f of, so you plug in all the point on that curve onto f, which is xt, yt, and then zt. Okay? And then you dot with the r prime t dt. เนี่ยนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับไอเดียก็มาจากตรงนี้นั่นเองเนี่ยก็คือเราจะหางานใช่ไหมครับ ตามเส้นตรงนี้ แต่ f ตัวนี้ครับ เราจะดอทไปที่ไหนล่ะ
ให้งานให้แรงมันไปทางทิศไหน เราใช้แรงตามทิศของ r พราม t เอ๊ะเนี่ยจึงมาดอทกันเห็นไหมครับเนี่ยเนาะก็จะได้แรงตามนี้ แล้วก็คูณกับทำไมครับระยะทางเล็กๆตรงนี้นั่นเองนะครับเนี่ยซึ่งอ่ะตรงเนี้ยเนาะมันคือ dr by dt ถูกไหมเนี่ยแล้วคราวนี้พอผมมาคูณกับ dt ตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ย dr by dt คูณกับ dt มันก็คืออะไรครับ dr เล็กๆเห็นไหม ที่อยู่ตามแนวนี้แต่เป็นเส้นโค้งตามแนวเนี้ยครับซึ่งมันก็คือประมาณเส้นโค้งตรงนี้นั่นแหละเพราะตรงนี้มันเล็กมากๆเห็นไหมครับมันก็คือเกือบจะเท่ากับเส้นโค้งนั่นแหละเห็นไหมครับเล็กๆแล้วก็คูณกับ f ที่ถูกแตกแรงมาในแนวนี้ละก็จะได้งานในแนวนี้ใช่ไหมครับซึ่งตรงตามเคอร์ฟที่เราต้องการแต่ตอนนี้เราพูดถึงเนี่ยส่วนเล็กๆตรงนี้นะเท่านั้นเอง นะครับที่เดินทางเล็กๆเท่านี้นะครับเพราะฉะนั้นแต่ละจุดหรือแต่ละทีใช่ไหมครับผมได้งานเล็กๆตรงนี้ขึ้นมาอยากได้งานของการเดินทางทั้งหมดแต่ละทีให้งานเล็กๆมาเห็นไหมครับเนี่ยผมก็นำมารวมกันสิใช่ไหมทีจากไหนถึงไหนล่ะก็จาก A ถึง B นั่นเองนะครับประมาณนี้โอเคเนาะเพราะฉะนั้นlet's see how we can calculate the line integral. Oh, but before that, let me give you the property of the line integral theorem. If let f and g be vector function is in R. Okay, but when you study in the future, this one can be in complex. Okay, but at this moment, let's talk about only when your K is in R. The first property is going to be the integral over the curve C of a constant. Okay, the vector function dot with ER. It's equal to, well, the constant can come out over the curve C of F dot dr. Okay. 2. The integral on the curve Z of two vector function adding together dot dr. Well, the integration can distribute inside and dot dr plus the integral on the curve Z of G dot dr is the vector. Okay. And then three, the integral on the curve C of F dot dr is equal to the integral from C1 on the curve C1 F dot dr plus C2 of F dot dr. Okay, where C1 union C2 equal to C and C1 and C2
are smooth curveไม่มีหักมุมอะไรเงี้ยเนาะก็คือประโยชน์ของมันก็คือประมาณนี้ ก็คือถ้าสมมุติผมมีเอ่อ curve C เนาะที่อย่างเช่นมีนี้แล้วก็มีหักมุมตรงนี้นี่เนี่ยนะครับเนี่ยทั้งหมดเนี้ยคือ curve C แต่ประกอบไปด้วยชิ้นแรกก็คือ the first piece is C1 and C2 okay instead of doing integral at once on the curve C you can separate the integral to you do the integral on this curve first, C1, and then you add it with this curve, okay? Instead of doing it one time, you can separate into two curves, okay? And then you add them together, okay? And you have number 5, which is the integral on the curve C of f dot dr is equal to, well, if you want on C, mean, let's say if the direction going this way, okay? So negative C is gonna be same curve, C, but opposite direction, okay? What you need to get is going to be the negative sign, okay? This. Okay. Okay, so let me show you the example, okay? How to compute this line integral, okay? แต่ทุกคนพอทราบแล้วเนาะว่าสิ่งที่ได้ออกมาเนี่ยมันคล้ายๆกับความหมายอะครับมันก็คือคล้ายๆกับงานเนาะเนี่ยตัวอย่างตัวนี้งานที่เราได้จากการเดินทางตามตรงนี้นะครับแต่กรณีนี้ force มัน constant ใช่ไหมครับแต่เนี้ยงานที่เราได้จากการเดินผ่านไอ้สนามเวกเตอร์เหล่านี้เพราะฉะนั้นเวกเตอร์เนี่ยแต่ละจุดที่ผ่านมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าคือเราก็ต้องแตกแรงให้มันอยู่ตามแนวนี้ก็คือถามว่างานจะได้เท่าไหร่นั่นเองนะครับเนี่ย let's do example and calculate the line integral on the vector field on the vector function which is vector field find integral of C, okay, f dot dr, okay, when f is equal to y and xy, vector of y and xy, which is equal to yi plus xyj, okay, and C is a line starting from 0, 2, 1, 1. Okay. So your C is look like this. 0, 0, 2, 1, 1.
Okay. Now, let's go back and look at the line integral. So they ask you to find this, but we might want to change from the left-hand side to the right-hand side for calculation. Okay. So what you have is this one. The line integral on the curve C of f dot dr, vector dr. So you change it to on vector C, on the curve Z of f xt yt, okay, dot with r prime t dt. And once you have this dt, so you can have the running number up front here. So since, well, we don't know the running number yet, okay? So let it talks about RT, right? So we have to parameterize this line, okay, into a vector form. That depends on T, okay? So I have to find first this line. What is RT equal to? Okay. เดี๋ยวผมถามก่อน เราคุ้นกับเปลี่ยนสมการเส้นตรงโดยทั่วไปให้อยู่ในรูปเวกเตอร์หรือเปล่าครับจำได้ป่ะช่วยตอบหน่อยยังอยู่กันหรือเปล่าเนี่ยฮัลโหลฮัลโหลอ้าวผมทบทวนนะนั่นก็คือนะครับหลักการตรงนี้ if you have 2 points then you can have a vector right let's say the problem said that C, which is this line starting from this point, which is 0, 0 to 1, 1. Okay. So what I can have first is going to be a vector in this line direction, which is, let me call it vector A. Okay. I take the endpoint, which is 1, 1, minus the beginning point, which is 0, 0. So I get 1 minus 0, which is 1. 1 minus 0, which is 1. So the vector in this direction is A, which is 1, 1. Okay. Now, to get the line starting from this point and in this point, okay, so what I can do is, well, starting from this point, right? So I put the starting point here, okay? And then I put this vector to this point. Actually, I just add it to the beginning point, right? So 1, 1. Okay. And to get to this point, I just stretch it, you know, when I put the vector onto this beginning point, I just stretch it, then I can reach to this point. Stretching vector, which is 1, 1, is just multiplied by a number, t. Okay. Now you can see that if I
simplify everything. So I have 0, 0 plus distribute t. So I have t. Okay. Then I'm going to have tt, right? Now you can see that from this point to this point, let's say if t is 0, you can see that 0, t is 0, you are at this point, okay? And then if your t is 1, okay? So you plug in t equal to 1 and 1. So you are arriving at this point, which is 1, 1. So your t has to be between 0 and 1, okay? And you get this direction, okay? Now, in this formula, you need to find r prime t, right? You know that your rt is t and t. So r prime t. So you take derivative with respect to t, right? For the first component, you have 1. Take derivative with respect to t for the y component, so you have 1. Okay? Actually, this is the vector, right? Actually, you can write it as in parentheses. Okay, but let's use the bracket anyway. Okay. Now you get r prime t already. Okay. And this is a component of x in terms of t, right? This is the y component. Oh, sorry. This is r prime t. But your rt is this one. And this is the x component for your rt. And this is your y component for your rt, which is on the curve. Okay. And since we want to find the dot product of this function along this curve, so x and y here should be on the curve. So I know that xt on the curve is t and yt on the curve is t. I just plug in this x and y in terms of t into your f, which is a vector function. Okay, so f is y and xy. So I plug in x for x here and y in terms of t in here. Okay, so what I have is y is equal to t, x is equal to t, y is also equal to t, so you have t squared. Okay, and t is between 0 and 1. Okay, so the integral along the curve c of f, sorry, let me rewrite it. F dot dr equal to integral of f in terms of t, right? Which is this guy. Dot with r prime t, which is 1 and 1. Okay? And then multiply with dt. Okay? And you know that t is running from 0 to 1. Okay? So what you have is the dot product of these two. So you multiply the same component together,
So t times 1 is t. And then t squared times 1 is t squared. Then you add them together. That is the dot product. So dt. Okay. Then you do the integration with respect to t. For this, you have t squared equal to over 2. This one you have 3q over 3. Okay, and the running number for t is 0 to 1. Okay, then do the evaluation. Plug in 1 minus plug in 0. So plug in 1, you have 1 over 2. Plug in 1 for t, you have 1 over 3. And then minus plug in 0. You can see that when you plug in 0, these two terms become 0. So you minus 0. Okay. So after this, you should have the common denominator, right? Which is 6. And then do the cross multiply. So you have 3 plus 2, which is 5 over 6. That is your answer, right? Now, let me give you a quick example. Okay, but I'm not going to do the integration. I'll let you do it. Okay, so this example, this one, you have to find RT by yourself. Okay, by parameterize the line here. Okay, that is depending on the variable t. Okay, and you get the vector function for RT like this. That depends on t. Okay, but in this example, they are going to give you the RT. Okay, so example, find the line integral over the curve C of f dot dr. Okay, when RT is equal to t and t squared. Okay, where t is between 0 and pi. Okay, f is cosine x and sine y. Okay. Okay. Now, again, let's look at RT first. That you already had it. Okay. And then when you have RT, since we need to change from this notation to this notation, you need to find R prime T. Okay. So take derivative of RT. So you get R prime T. Take derivative of this with respect to T, you get 1. Take derivative of this with respect to T, you get 2T. Okay. And again, go back and look at your RT. This is your X component in terms of T on the curve. And this is your Y component in terms of T on the curve. Okay. So integral
on the curve Z of F dot dr. So we change it into F. Now, depends on xt, yt. Okay, dot dr by dt, right? Let me use the same notation, which is r prime t. Same thing, but let me use the same notation. And then multiply by dt. Okay, so this you plug in xt and yt on the curve, which is xt equal t and yt equal t squared into this f function or vector. So you have cosine of x, but your x on the curve is t. So that's cosine t. And yt, plug it in for this, but your y is t squared. So you have sine t squared. This. Okay. And you dot with the vector r prime t, which is 1 and 2t. Okay. And then dt. Okay. And when you do the dot product, multiply the same component and then add them together. Oh, sorry. And the running number for t is going to be from 0 to pi, right? 0 to pi. Okay. And you do the dot product. So cosine t times 1 is cosine t. And sine t squared times 2t. So you have 2t sine t squared. Okay. And then you add them together. Okay. dt. Okay. And the running number is from 0 to pi. Okay. And I'll let you do this integration. Okay. And the hint is this one, you might want to use substitution by a new variable. So maybe you select t squared to be u. Okay. So you do that technique for integration. Substitute by a new variable. Okay. I'll let you do this computation at home. Okay. Are there any questions? มีคำถามไหมครับ So please go back and do the review, okay? And I'll try to get the room, okay, for tomorrow. But if I can't, I'll try it. But if I can't, so it has to be in online, okay? But I'll try it first. Okay, and I'll let you know this evening. โอเคค่ะ ครับผมเจอกันอย่าลืมไปทวนนะครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ